Salut les amis, j'espère que ça va. Je suis de retour باش نكمل معكم الشرح نتاع موديل économie monétaire et financière S4. كنا واصلين في fonction du système financier. عندنا هاد les questions اللي كنبداو بهم chaque partie. Première question, c'était argumenter et expliquer l'importance de l'intermédiaire financier dans le financement de l'économie. L'intermédiaire financier هما les banques. شنو هما الدور نتاعهم؟ لا بنك الدور نتاعها باين هي انها تفينونسي ليكونومي، مي البروف هنا كيقصد l'importance في لي زانفورماسيون، لا كاليتي دو لانفورماسيون اللي كتعطيها لا بنك. شحال ما كانت لانفورماسيون فيابل اي كريديبل، شحال ما كتكون لا كونفيونس الفي. يعني ابار داك لو فينونسمون اللي كتعطيه لا بنك اللي هو الفلوس، كتعطيك حتى لي زانفورماسيون. هادشي اللي باغي يقصد هنا البروف بهاد لا كيسيون هادي. Deuxièmement, quelle différence entre l'économie d'endettement et l'économie de marché? شنو هو الفرق ما بين واحد l'économie اللي كتعتمد على التسلاف اللي هو l'endettement وواحد l'économie اللي كتعتمد على لو مارشي؟ يعني فاش كتحتاج الفلوس ما كتمشيش تسلف، مي بلوتو كتبيع واحد لي برودوي فينانسي غنشوفوهم من بعد. Après avoir schématisé le financement de l'économie, présenter la partie d'endettement. المهم هذا غادي يكون sous forme de schéma. دابا نشوفو les fonctions du système financier, à savoir كاين 5. غادي نبداو بلا première fonction هي l'ajustement entre capacité et besoin du système financier. Alors les besoins de financement. Donc les agents économiques مقسمين لزوج، واحد كيكون عنده لا كاباسيتي دو فينانسمون، واحد ما كيكونش عنده لا كاباسيتي دو فينانسمون. لو بروميير كيتسمى ديفيسيتار، كيكونش عنده لا كاباسيتي دو فينانسمون كيتسمى ديفيسيتار، و لوطخ اللي كيكون عنده لا كاباسيتي دو فينانسمون كيتسمى اكسيدونتير، يعني لوح الاكسيدون. C'est la très importante fonction que le système financier doit assurer. Il y a de première fonction. Pour financer leur projet d'investissement, les agents économiques utilisent d'abord ses propres fonds internes, ou plutôt propres. Il s'agit de l'autofinancement. يعني أول حاجة باش كتبغي تفينانسي le projet d'investissement تاعك، أول حاجة كتشوف واش عندك la capacité de financement، أولا كتسمى l'autofinancement. Pour les ménages, c'est la partie de l'épargne accumulée. Pour les ménages qui كيبغي هو يفينانسي واحد projet d'investissement، l'autofinancement تاعو هو داك l'épargne اللي كيكون كيجمع. Pour les entreprises, c'est la partie de résultats positivement distribués. بالنسبة les entreprises هما هادوك les dividendes non distribués، واحد résultat positif، où l'entreprise elle décide de ne rien distribuer les actionnaires تاعها، يعني كتخليه باش كتفينانسي لي بروجي نتاعها. Pour le trésor، الخزينة العامة نتاع الدولة، pour le trésor, c'est au moment où le gap est la différence entre recettes et dépenses est positif. كما كتعرفوا les recettes نتاع l'État كاين les recettes fiscales، recettes parafiscales، les taxes، المهم كاين لا douane، ترانزيت، المهم بزاف نتاع les recettes. وكاين les dépenses. فاش كيكون les recettes la différence ما بين recettes et dépenses كتكون positif، يعني l'État ou le trésor راه كيقدر يدير autofinancement بلا ما يمشي يتسلف. Donc ici on parle alors de financement interne ou l'autofinancement. Quand ce autofinancement est insuffisant, les agents économiques vont recourir au financement externe. فاش هاد l'autofinancement كيبقاش خدام عندك، ما عندك ناقص ولا ما كتقدرش توفر l'autofinancement تاعك، ما توفرش، كيسمحلكش باش تفينانسي بروجي d'investissement،
كتمشي le financement externe. Ici deux grands marchés. Il y a le marché externe direct et le marché externe indirect. نشوفوا الفرق ما بيناتهم. Le financement externe direct. Les agents économiques déficitaires اللي ما عندهمش القدرة ما عندهمش le financement émetteurs des titres de propriété ou de créance. يعني فاش ما كيكونش عندك l'autofinancement مزيان كتمشي le financement direct. شنو كدير فيه؟ كتبيع دوك لي برودوي فينانسيي اللي كنت هضرت عليهم هنايا في المارشي ليكونومي دو مارشي. كتعتمد على داك البيع نتاع لي برودوي فينانسيي à savoir les titres de propriété اللي هما les actions ou les titres de créance اللي هما les obligations. action الشركة كتبيع لي زاكسيون تاعها و لي زوبليغاسيون. فاش الشركة كتبيع واحد لاكسيون كتدخل معها الشركاء. فاش كتدخل شركاء كتدخلهم مقابل واحد لو بري. هذاك لو بري سيسيون تاع لاكسيون هو اللي كتجمعو و كتفينانسي به بروجي دانفستيسمون تاعك. الفرق ما بين اكسيون اوبليغاسيون اكسيون كيولي شريك معاك في كل شيء في الربح في الخسارة وفي الفوت. اوبليغاسيون لا كيكونش شريك معاك ولكن vous êtes dans l'obligation باش تعطيه واحد لو طو انويل اولا كتبيع له واحد لو كوبون كيكون بواحد لو طو جو سي با جو دي نومبورت كوا 2% انويل. يعني ما راهش شريك معاك ما كيتحكمش في الشركه ولكن فاش كيشري عليك لوبليغاسيون دوك الفلوس كتفينانسي بهم تاع البروجي دانفستيسمون ا كونديسيون كتبقى تعطيه واحد لو طو دانتيري نتاعو في العام. Donc, qui vont être achetés par les agents économiques excédentaires. عندهم l'excédent هما اللي كيشريو هاد لي تيتر. Ce financement direct aura lieu sur le marché de capitaux. يعني إلا سولك في l'examen شنو هو l'économie de marché consiste à vendre les titres de propriété ou les créances ou كاع les produits financiers sur le marché de capitaux afin d'assurer le financement نتاع البروجي نتاع الشركة. Est-ce que c'est d'accord? Ce dernier, يعني le marché de capitaux, ce dernier est éclaté en deux. Le marché de capitaux كيتقسم لزوج. كيتقسم le marché financier اللي هو à long terme. كيتقسم le marché monétaire اللي هو à court et à moyen terme. Le marché financier échange entre capitaux et titres de propriété. يعني فيه كاع titres de propriété, les actions, les obligations. Le marché monétaire lui-même éclaté en trois. كاين le marché interbancaire هذا خاص غير بلي بنك فاش لا بنك كتكون عندها لا تريزوري اون ديفيسيت كتطلب لا ليكيديتي في هذا le marché interbancaire. La banque sert. Marché réservé aux banques commerciales et aux banques centrales. Ce marché, on ne parle pas de financement de l'économie, le financement de l'économie, mais plutôt d'un marché de régularisation de la liquidité bancaire. Et le marché هذا خاص غير les banques باش تصاوب la trésorerie نتاعهم ولا liquidité bancaire نتاعهم. Deuxièmement, quel est le marché de la dette publique? Échange des différents types de bons de trésor. Le trésor فاش مكيلقاش داك l'écart positif خصو يتسلف. Donc il a يتسلف le financement externe direct كيبيع le bon de trésor نتاعو بحال الشركه كتبيع لي زاكسيون تبيع لي زوبليغاسيون. لو تريزور كيبيع واحد لو تيتر كيتسمى بون دو تريزور. لي بون دو تريزور كيشريوه الناس اللي عندهم غروند كاباسيتي دو فينانسمون كيكون عنده واحد ليكسيدون كيشريو على لو تريزور بيان سور كونتر ان تو دانتيري انويل. دونك هاد السوليوشن سي بور لو تريزور. وكاين لو مارشي دو لا تيت بريفي. Les autres types de créances négociables autres types de créances négociables
comme le billet de trésorerie, bon de société de financement, certificat de dépôt, obligations ordinaires, obligations subordonnées, obligations perpétuelles, avec à très long terme, obligations convertibles en actions, avec les titres hybrides, c'est-à-dire qu'on a le titre qui est obligation, faut que ma bride تبدلو l'action كتبدل l'action كيتسمى titre hybride. Ce sont des solutions de financement فاش l'autofinancement مكيكونش خدام وكتبغي تفوت من le marché du financement externe direct يعني directement كتمشي للمارشي دو كابيتال وكتبيع هاد لي تيتر كاملين هادو اللي ذكرناهم هنايا. لونتربريز شنو تقدر تبيع، لو مارشي انتربانكار حتى هو شنو يقدر يدير باش يصاوب لا تريزوري نتاعو، لو تريزور ou la dette privée. Remarque importante, les solutions de placement du financement possible dépendent de plusieurs critères, dont principalement le niveau de risque, le niveau de rendettement, la maturité et l'échéance, la qualité de signature de l'émetteur, la qualité de l'engagement. هنا كيهضر غير على لو ريسك نتاع لي سوليوشن دو بلاسمون، يعني هادوك لي تيتر اللي غادي تبيعهم ولا ضروري كيكونوا غوليي ولا ليي مع واحد لو ريسك، والنيفو دونديتمون شحال غادي تسلف اكسيتيرا ليشيونس لونغاجمون. المهم كيهضر هنا غير على لو ريسك هاد لا رمارك. C'était la première solution à part l'autofinancement, le financement externe direct. D'abord, le financement externe indirect. Le financement externe indirect, yani, machine c'est que tu fais directement sur le marché de capitaux, je la liquidité, en vendant des titres financiers, mais que tu fais de la banque. Dans ce volet de financement externe, il y a la présence d'un intermédiaire financier, la banque, qui collecte les fonds auprès des agents excédentaires, qui se mettent flou à les agents excédentaires, et donc l'excédent, contre un taux d'intérêt versé, et qui prête ces fonds aux agents déficitaires contre un taux d'intérêt. Ce financement externe indirect est appelé le financement intermédiaire. كتكون ما بينكم ما بين l'agent économique excédentaire كيكون ما بيناتكم لا بنك. نتايا بحال مثلا راك هنايا ديفيسيتار اجون ديفيسيتار اج ميكسكوز كندير غير بلا سوري. المهم هادي اجون ديفيسيتار كتمشي عند لا بنك ولا بنك بالدور نتاعها هي كتشوف لي ستوك دو ريسورس فينانسيير اللي عندها، يعني نتاع دوك لي زيكسيدون كتاخد من عند هادوك الناس واحد لو طو، كتعطيهم واحد لو طو نتاع 2% مثلا 2%، ونتايا كتعطيك دوك الفلوس ب 5% انويل، يعني نتا كتخلص انويلمون لا بنك واحد الفائده نتاع 5%، هي كتدي 3 وكتعطي لها دوزوج انويلمون. سكيفي هذا كيلعب لو دور لو رول نتاع انترميديير ما بينك نتايا اللي راك في الديفيسيتار وما بين اللي راه عنده لاكسيد. Si le stock de ressources financières est insuffisant, le bouclage de financement est vérifié par la création monétaire, réalisée uniquement par l'intermédiaire financier habilité à gérer les dettes. نشرحو هادي مثلا جا واحد البون بروجي دانفستيسمون، واحد الانفستيسور اللي محتاج مثلا 50 مليون، ولا بنك في لي ديبون تاعها نتاع الناس نتاعها كاين يلاه 30 مليون، كاين يلاه واحد 30 مليون. دونك لا بنك كتشوف بلي ان داك لو بروجي دانفستيسمون الي رونطابل وما كتبغيش تسمح فيه، شنو كدير؟ كتزيد هي 20 مليون من عندها اولا كتطلبها من عند لا بنك سنترال. هذه هي si le stock de ressources financières est insuffisant, le bouclage du financement est vérifié par la création monétaire. يعني la banque هي اللي كتأسيوري
داك l'écart ما بين 30 مليون 50 و 50 مليون. المهم عطيتكم غير مثال بهاد لي شيفر مي سي سا شنو كيوقع في لا رياليتي. لا دوزيام فونكسيون دونك سالينا مع لا بروميير فونكسيون هي هادي ajustement entre capacité et besoin. يعني خصنا نديرو واحد لاجوستمون ما بين الناس اللي عندهم لا كاباسيتي والناس اللي ما عندهمش لا كاباسيتي باش يكون داك التبادل نتاع لا ليكيديتي باش ندارو لي بروجي d'investissement. Deuxième fonction, facilitation des échanges des biens et services et des capitaux. يعني أن le système financier تكون فيه هاد لا فونكسيون تكون واحد لا facilitation تاع les échanges des biens et services par rapport au reste du monde. Donc c'est une fonction très importante où le système financier assure en permanence la mobilisation des capitaux nécessaires au financement des projets d'investissement. يعني خص تكون واحد l'absorption ونعرفو ناتيغيو الناس اللي عندهم لو فينانسمون نسهلو عليهم هذاك l'échange تاع les biens soit les biens services ou les flux financiers en général. On ne parle pas ici des capitaux locaux mais plutôt de mobilisation des capitaux à l'échelle internationale, ce qui fait la facilitation de l'entrée de devises, les services, les machines يدخلوا على برا باش نكريو بهم l'investissement. Ce système financier doit assurer le paiement des biens et services. يسهل داك le paiement soit بالكاش soit بترانسفير soit بفيرمون بانكار soit تخلص بلا موني الكترونيك. يعني كاع هاد لي زوبسيون كيسهلوا لو بايمون بحال لي زاميغو على لترونجي كيجي كيانفيستي هنايا. يعني كيكون هذاك لو ترانسفير فاسيل انه ترانسفيري الفلوس نتاعو من الكونط نتاعو ايور الكونط نتاعو هنايا مثلا. des matières premières, des moyens d'équipement non disponibles à l'échelle locale mais nécessaires au développement de la machine productive de la richesse. Cette fonction assure une dimension interporelle, c'est-à-dire les paiements immédiats à terme. À travers cette fonction, le système financier assure le développement des échanges commerciaux nécessaires au développement de la croissance économique. يعني هاد التسهيلات اللي كيديرهم السيستم فينانسي في هاد لا دوزيام فونكسيون كتخلي انه يكون واحد لو ديفلوبمون دي زيشانج كوميرسيو اللي غادي يديو بينا للديفلوبمون ديال الكروسونس ايكونوميك. يعني facilitation des importations تاع لي ماشين importation تاع لي كابيتو لو مود دو بايمون هادو كاملين فاش شحال ما كان لو سيستم فينانسي مسهلهم شحال ما كيزيد كيطلع لا كروسونس ايكونوميك تاعو و لو ديفلوبمون. دونك هادشي كامل راه ملخص هنايا في هاد لو شانو. شفنا لو فينانسمون انترن اللي هو لوتو فينانسمون les ménages qui étaient l'épargne, les entreprises de recettes positives non distribuées, le trésor, parce qu'on a des recettes, qui les dépenses. Le financement direct, هذا financement interne, d'abord qu'il y a le financement externe. Je n'ai fait deux volets. Il y a le financement direct ou le financement indirect. Donc, في le financement direct, قلنا directement l'entreprise ou l'agent économique اللي راه محتاج الفلوس كيمشي directement le marché de capitaux كيبيع داكشي اللي راه عنده باش يجيب لا liquidité. En généralement, ce sont des produits financiers, les titres كاملين هادشي اللي شفناهم هنايا راهم كاينين هنايا ملخصين. Sinon, كاين شي le financement externe indirect, يعني في بلاصة ما غادي يمشي directement sur le marché des capitaux كيمشي à travers la banque. La banque هي اللي كدير هاد كتجمع ما بين les agents économiques à besoin de financement ou les agents économiques à un excédent de liquidité.
Est-ce que c'est d'accord? المهم هادو غير التسميات نتاع لي تيتر. دابا نمشيو لا troisième fonction اللي هي la mobilisation de l'épargne et collecte de capital. Cette fonction est en parfaite interaction avec la première fonction de l'ajustement entre capacité et besoin. À travers cette fonction, le système financier doit assurer la constitution d'un bon stock de ressources financières à travers la mobilisation non coordonnée d'un grand nombre d'épargnants. Il y a de la mobilisation de l'épargne et collecte de capital. Le système financier attire le maximum les épargnants, même de les petits épargnants que nous avons عليهم في la vidéo الأولى، يأتيريهم باش يحطوا الفلوس نتاعهم ينفيستيو بهم واخا غير بالقليل. Pour réussir cet objectif, le système financier doit assurer une fonction essentielle de garant de confiance. Le système financier سي يقربك ليه ويدير لك واحد لا كونفيونس باش انك يخليك انك تحط عنده فلوسك، ويضمن لك واحد لو روندمون واخا خفيف ولكن كيأتيريك باش تحط فلوس عندك. Nécessaire à la bonne mobilisation de l'épargne. La variable confiance est élevée pousse les épargnants à confier leur épargne pour financer les investissements productifs de la richesse. يعني شحال ما لو سيستيم فينانسيي كيطلع على كونفيونس، شحال ما دوك لي زيبارنيون كيتيقوا في لو سيستيم فينانسيي وكيإبارنيو فلوسهم في لو سيستيم فينانسيي. Contre un rendement convenable، يعني في بلاصة en contrepartie نتاع لا بوز نتاعك نتاع الفلوس اللي كتحطهم كيعطيك واحد لو روندمون. On dit que la confiance est l'argumentaire avancé du taux de rendement. يعني شحال ما كانت la confiance élevée شحال ما la bonne constitution de stock de ressources financières كيطلع. هذه هي la troisième fonction. La mobilisation de l'épargne et collecte du capital. باش غادي نديرو هاد la mobilisation de l'épargne et collecte du capital اننا ناتيرو le maximum des gens حتى هادوك لي بيتي ايبارنيون باش بلا كونفيونس élevée وبواحد لو روندمون كنضمنو لهم هداك لو روندمون. Cette confiance est assurée par les marchés de capitaux à travers la mobilisation de l'épargne via les différents instruments financiers véhiculés sur le marché. وباش attirer le maximum خص يكون عندك بزاف نتاع لي برودوي، actions, obligations, titrisation, fonds commun de titrisation, OPCVM. هادو هما اللي كيديرو كيطلعوا على كونفيونس وكيخليو بزاف نتاع كما كنقولوا لي سوليوشن دو بلاسمون بوسيبل باش ناتيرو لو ماكسيموم نتاع لي زيبارنيون. Les marchés des capitaux assurent un niveau de confiance élevé suite à la présence des autorités de contrôle et de régularisation. Il y a de la confiance باش تكون élevée. Les autorités de contrôle هما اللي كيخليو داك la confiance تكون élevée. شكون هو؟ la MMC, autorité monétaire du marché de capitaux، بدوك les contrôles نتاعها ou les règles imposées. وكاين le CDVM, contrôle d'ontologie et des valeurs mobilières. المهم هادو هما اللي كيخليو بحال هما لو غارون كيخليو ديك لا كونفيونس تكون élevée باش ليبارنيون انه يزعم ويحط فلوسو عند لي بنك اون جينيرال. Les intermédiaires financiers assurent, garantissent un niveau de confiance élevé. يعني les banques هما اللي كيغارونتيو هذيك la confiance, un niveau de confiance élevé par leur capacité de fructifier l'épargne et leur expertise de la matière. يعني أي واحد كيتك في البنك هذه حاجة باينة.
tant que la confiance ما بيننا وما بين les banques تكون élevée, tant que l'épargnant كيكون مرتاح انه يخلي فلوس عند la banque, en contrepartie كيجيب واحد le rendement. يعني هاد la troisième fonction, elle consiste à attirer le maximum des épargnants par la confiance élevée, ou aussi par la multiplicité de solutions de placement possibles. Remarque importante, l'absence de confiance, il a la confiance, c'est une absence de mobilisation des capitaux vers des investissements productifs de richesse, car les taux de rendement et de performance proposés dans le système financier ne sont plus convenables, autrement dit les agents déficitaires qui demandaient l'épargne pour financer le projet d'investissement, probablement qu'ils vont plus vérifier le taux de rendement proposé. Donc, il a la confiance, malgré la bonne constitution de l'épargne, malgré l'investissement ou la création de la richesse ou la tâche. يعني la confiance شحال ما كانت élevée, شحال ما كتساهم باش اننا attirer le maximum de capitaux. يعني غير الهضره كتعاود راه كلشي راه باين في هاد لا troisième fonction. دونك البروف كيبغي يعاود نفس لي زيد يعاودهم باش الطالب يرسخهم في دماغه. صافي هادشي اللي كاين. Question, comment on peut améliorer le niveau de confiance du système financier? Une bonne partie de la réponse se trouve dans la fonction 4. Il y a de la question qui fait améliorer la confiance en système financier. Qui fait qu'épargnant, غادي تثق في السيستم فينانسي وتحط عنده الفلوس نتاعك. C'est ça اللي غادي نشوفوه في la quatrième fonction. Production d'informations sur les investissements envisageables et accumulation du capital. يعني بديك la bonne information sur les investissements envisageables. هي اللي كتخلينا اننا كدي épargnants نثيقوا في le système financier ونعطيهم الفلوس نتاعنا بلا bon information. L'information تكون fiable, crédible, pas d'asymétrie d'information. عاد باش l'épargnant يقدر يعطيك فلوسو ويدير فيك الثقة. Cette fonction est en parfaite interaction avec la troisième fonction. يعني هادي متوافقة مع هادي. شحال ما كانت l'information bonne, crédible, شحال ما كانت la confiance élevée, شحال ما نقدروا نجيبوا l'épargne مزيان constitue un bon stock d'épargne. Donc, où le niveau de confiance assure la bonne mobilisation des capitaux. Et vérifier que le système financier partage le maximum d'informations possibles. Et le système financier souhaite les épargnants le maximum d'informations possibles sur tous les projets d'investissement اللي غادي يستعملوهم اللي غادي يستعملوا فيه الفلوس تاعهم. بحال مثلا نهضروا على لو روندمون ريسك, لو كوبل روندمون ريسك. بحال ماشي غادي نقولك انا غادي اونغاجيك فلوسك فواحد البروجي دانفستيسمون اللي لو كوبل روندمون ريسك نتاعو لو روندمون 2% ولا 3% ولو ريسك نتاعو 5%. يعني ما غاديش تزعم انك تحط ليبارن نتاعك. يعني خصني نعطيك لو بارطاج لو ماكسيموم d'investissement possible, non pas uniquement sur le présent mais aussi sur le futur. Je m'excuse نعاودو لهاد لا بارتي. Donc cette fonction est en parfaite interaction avec la troisième fonction, où le système ou le niveau de confiance assure la bonne mobilisation des capitaux. يعني شحال ما كانت la confiance élevée, شحال ما كان داك لو ستوك دو ressources financières تاع l'épargne كيطلع. خصنا assurément où le niveau de confiance assure la bonne mobilisation des capitaux.
n'est pas vérifié que si le système financier partage le maximum d'informations possibles. Merci le partage d'informations possibles, qu'on est crédible et fiable. Non pas seulement sur le présent, mais aussi sur le futur. Sur les investissements proposés. Avec les informations se méconnaissent non pas au présent, mais le futur, sur les investissements proposés. Les informations partagées doivent être fiables, performantes et efficientes. Merci méconnaissent fiables. ماشي يعني ما كانش فيهم الكذوب ولا la symétrie d'information. En absence du partage d'informations, on parle dans ce cas d'asymétrie d'information. Asymétrie d'information ou le cache d'information. L'information. Le niveau de confiance s'établit automatiquement. S'affaiblit. Et le niveau de confiance a dit que des informations biaisées, كدير asymétrie d'information كتعطيني داك الشيء على 100% الثقه غادي تبقى تنقص ولا نقصت الثقه يعني حتى داك لو ستوك غادي يبقى ينقص automatiquement ce qui va nuire la mobilisation des capitaux, donc affaiblir les investissements productifs de la richesse et par conséquent absence d'une bonne croissance économique. Et ni le rôle de l'information très important باش نعلي la confiance. يعني الا جينا نديرو واحد لا ريلاسيون غادي تكون انفورماسيون كتأدي بينا الكونفيونس والكونفيونس كتأدي بينا لبون ستوك دو ريسورس فينانسيير. اسكو داكوغ هادي تكون مزيانه هذا التوالي يكون مزيان وهذا الستوك دو ريسورس فينانسيير غادي يكون مزيان يعني غادي نقدروا نديروا واحد لا كرياسيون دو لا ريشيس كرياسيون دو لا ريشيس. Le contraire راه correct. إلا ما كانش واحد لا بون انفورماسيون ما غاديش تكون واحد لا كونفيونس élevée ما غاديش يكون واحد ستوك دو ريسورس فينانسيير يعني ما غاديش تكون كرياسيون دو لا ريشيس. هادشي اللي قالوه في la quatrième fonction. Remarque importante, le système financier doit être capable de produire le maximum d'informations. يعني السيستم فينانسي خصو يكون قادر باش انه يوفر le maximum d'informations. اي حاجه سولتها داك البروجي دانفستيسمون اللي انت عارف غادي تحط فلوسك فيه خص يعطيوك le maximum d'informations possible. C'est utile pour déterminer les taux de rendement à juste valeur nécessaire pour bâtir un niveau de confiance élevé. المهم غير نفس الهضره كتعاود باش البروف يزيد يرسخ لك داك les connaissances acquises وصافي. Donc la cinquième fonction, préparation, diversification de portefeuille et gestion de risque. هاد la fonction ضرورية تكون في السيستم فينانسي باش يكون performant. Cette fonction tourne autour du principe de diversification où l'agent économique épargnant et la possibilité de diversifier son portefeuille. L'agent économique اللي عنده la capacité de financement qui investit في واحد le portefeuille. كنقول واحد portefeuille راه فيه بزاف نتاع لي تيتر فينانسي action, obligation كيكون فيه OPCVM. المهم يشري شحال ما كانت عنده لا كاباسيتي obligation OPCVM. المهم هاد لا ديفيرسيفيكاسيون هي اللي كتخول لاجون ايكونوميك اكسيدونتير انه يديفيرسيفي هذاك كما كنقولوا داك لو ريسك. بحال مثلا نحط واحد الفلوس مزيانه على لي زاكسيون شويه في لي زوبليغاسيون شويه في او بي سي في ام. الا مثلا خسر في هاد لي زاكسيون هادو خسر فيهم
كيلقى بلي ان لي زوبليغاسيون لي اوبس في ام كيعوضوا له داكشي اللي خسرو هنايا كوم سورت دو كومبونساسيون. هادي هي cinquième fonction la répartition la diversification du portefeuille et gestion de risque. هادي شحال في لي سيستيم فينانسيي كاين لو بورتفوي كتشري منو غير حاجه سواء كيكون اكسيون سواء كيكون اوبليغاسيون سواء بي سي في ام. ما كتقدرش ديفيرسيفي يعني ما تقدرش تشري اكسيون اوبليغاسيون او اوطون دو تيتر فينانسي. كتشري غير نوع بحال كتشري بزاف نتاع لي زاكسيون صافي كتزيد تشري شي حاجه اخرى كيخليكش انك تشري شي حاجه اخرى. مي دابا il est plus performant وكيخليك ديفيرسيفيي لو بورتفوي نتاعك باش تكون واحد لا كومبونساسيون. هاد لا كومبونساسيون هي اللي كتخلي لي زانفستيسور انهم يزعموا على ديك لي زيبارنيون يزعموا على لي بروجي دانفستيسمون لي بلو ريسكي. فاش كنهضروا على ريسك الفي حتى لو روندمون كيكون الفي. يعني انا الا درت لك واحد لو بورتفوي اللي فيه ديفيرسيفيكاسيون نتاع لي شوا انك كتبقى تزعم على شي حوايج اللي فيهم لو ريسك وكتقول معليش الا خسرت فيه راه كاين اللي كيعوض لي ولا ما خسرتش راني كندي واحد لو كام مزيان. هادي هي لا ساكيون فونكسيون الا بغيت تريزوميها كما شرحت لكم دابا. دونك cette fonction tourne autour du principe de diversification où l'agent économique épargnant et la possibilité de diversifier son portefeuille en plaçant ses épargnes non pas uniquement dans un seul instrument comme ماشي غير les actions فلوسي كاملين في actions mais plutôt plusieurs يعني شي actions obligations etc. ce qui va lui permettre de compenser entre les instruments en enregistrant une perte avec les instruments enregistrés des gains. يعني إلا كان واحد لا بيرت كتكون واحد لا كومبونساسيون مع دوك لي بورتفوي لي انسترومون اللي درتيهم لو غا. Dans ce cas, la diversification permet la gestion de risque. يعني هاد لا diversification هادي كتخليك انك دير لا gestion de risque تحكم في لو risque probablement une baisse de risque. Deux mots-clés. La liquidité. La diversification permet aux épargnants, par conséquent, de revoir leur niveau d'aversion au risque. Ce qui va permettre à des agents excédentaires à faible niveau d'inversion au risque de financer des projets d'investissement plus risqués ou à risque élevé. يعني شحال ما كانت la diversification كتعطيك انك دير لا كومبونساسيون شحال ما انت كتزعم على لي بروجي دانفستيسمون لي بلو ريسكي وكتفينونسي لي بروجي دانفستيسمون لي بلو ريسكي. وهادشي اللي محتاج لو سيستيم فينانسي انه يلقى دي زيبارنيون عندهم لا كاباسيتي وانهم il accepte de financer donc les projets d'investissement les plus risqués وكيغويهم كما كنقولوا بلو روندمون élevé. شحال ما كاين لو ريسك élevé شحال ما le rendement كيكون élevé. Donc probablement une bonne création de la richesse et automatiquement une bonne croissance économique. D'accord, j'espère هاد la cinquième fonction تكون مزيانه. ما عرفتش واش راني نشرح مزيان ولا راني مزراب ولا. المهم ان شو لي كا الا ما فهمتش شي حاجه ولا بقاو دي لاكون ولا دي تريكس كي مارش با خليهم لي في كومونتير. دونك ما بقاش بزاف غادي نكمل معكم هذا النهار وغادي نمشيو لوبجيكتيف نتاع هاد لا ديفيرسيفيكاسيون. هنايا لوبجيكتيف تاعها راه باين الصوالح غير كيتعاودوا. لوبجيكتيف ديال لا ديفيرسيفيكاسيون دو لا cinquième fonction c'est de prendre plus de risques. يعني شحال ما كان لي بورتفوي اونريش يعني فيه بزاف نتاع لي برودوي شحال ما كيخليني انني نزيد نزعم على لو ريسك حتى الا خسرت راه كاين باش كنعوض ولا ما خسرتش ديك الساعه راني كنكون رابح مزيان. Question: présenter l'objectif de la liquidité. Le deuxième mot-clé
de la dernière fonction est la liquidité, qui signifie la possibilité de convertir les actifs financiers au pouvoir d'achat. La liquidité هي فاش كنقولوا le marché il est très liquide، يعني اي حاجه كتحطها في المارشي للبيع كتباع بالزربه. هذه هي لو مو ليكيديتي هنايا. sur le marché باش كنقولوا le marché il est liquide، يعني اي حاجه كتحط فيه كتباع بالزربه. يعني هذه هي la possibilité de convertir les actifs financiers هذوك les titres financiers بالزربه يتحولوا واحد البوفوار d'achat dans des brefs délais. L'objectif derrière est permettre aux bailleurs de fonds يعني اللي عندهم le fonds de gérer les risques. بحال مثلا نتايا خسرت في واحد لي زاكسيون ولا شريت واحد لو تيتر وخسرت فيه، كتبغي تعوضو بلي زوطخ. هاد لي زوطخ اللي شريتهم خصهم دغيا يتباعوا في لو مارشي فينانسي باش ترد المارشي د كابيتو، باش دغيا ترد هادوك الفلوس اللي خسرتهم. هذا هي l'objectif de liquidité. Il faut préciser que la liquidité est un indicateur profond de efficace du système financier. Ce dernier est performant et efficient lorsque la liquidité est élevée. شحال ما كانت la liquidité نتاع المارشي نتاع le système financier élevé، شحال ما كان performant. Est-ce que d'accord? Deuxième groupe, expliquer l'interaction entre le système financier et la croissance économique. يعني شنو هي l'interaction ما بين le système financier و la croissance économique. هذا سؤال يقدر يحطلك في l'examen. يعني هاد لي 5 فونكسيون كامل اللي شفناهم هنايا تقدر تدخلهم هنايا في هذا السؤال. تقول شحال ما كان le système financier performant ou qui attirer les épargnants de la confiance, de l'information, diversification des portefeuilles. المهم دخل كاع هذيك لي 5 فونكسيون. دونك انه كيساهم باش انه يطلع لك croissance économique. صافي غير عرفت تلعب بلي مون و utiliser le maximum تاع لي مون كلي في الجواب نتاعك، صافي غادي عرفت البروف اللي راك فاهمو كلشي. سيتو مال économie monétaire إلا بغيت تغيرسي l'examen تاعك c'est un enchaînement تاع لي زيدي. بحال كتقرا السؤال وكتجمع لو ماكسيموم تاع المو كلي اللي كاينين في داك السؤال، كتجمعهم كديرهم حداك، صافي كتبدي كتربط ما بيناتهم. هادشي اللي كاين. شنو هي خص يكون عندك الراس عامر كما كنقولوا، يعني قرا دوك الصوالح حكوه وكلشي وفهم مزيان وتمشي ليكزامان راه ساهل ما فيش شي حاجه صعيبه. الا ما كنتش قاري مزيان ولا ديمو كلي ما كتكونش فاهمهم ولا كيجيك داكشي صعيب. سينو الا كنت ضبط امورك وشايف لي مو كلي ومتعمق يجيك ليكزامان ساهل ان شاء الله. هنايا غادي ندخلو في لي ليميت. جو بونس كاين 4. هادشي اللي قريت وي كاين 4 وصافي. هنايا فين ريتو. جو بونس كو لا فيديو مراهاش طويله بزاف معليش. دونك غادي ندخلو لي ليميت سولون لي تhéoriciens. كاين فيكتور هانك. Selon lui, le développement du système financier contribue parfaitement aux réalisations de croissance économique. يعني هو متفق، هادو كاملين متفقين بلي أن شحال ما ديفلوبينا لو سيستيم فينانسي شحال ما كنغياليزيو واحد لا كرواسونس ايكونوميك، مي كيقولك كاين واحد لي ليميت غادي نشوفوهم. Pour Hank, pourtant, est indiqué à la condition que le système financier alloue les fonds plutôt au projet d'investissement productif de la richesse. هاي لا ليميت الاولى كيقولك بلي ان السيستم فينانسي خصو يعطي دوك الفلوس اللي من الصباح حنا كنجمعوهم متقاتلين باش تجمعوهم كنطلعوا لا كونفيونس ودوك التخاطيط كامل، خصنا نعرفوا لمن نعطيهم. الا ما عرفناش لمن نعطيهم دونك c'est une limite pour la croissance économique. Par contre, tout financement dédié à la consommation ne fait qu'avoir des effets négatifs sur la croissance économique. وكيقول بلي ان داك الكريدي اللي كتعطيه ولا لو فينانسمون
la consommation كيزيد غير يدمر la croissance économique. فاش كتعطي واحد الكريدي لا كونسوماسيون كتطلع الانفلاسيون، والانفلاسيون كتهود كتدمر لا كروسانس ايكونوميك. يعني لي ليميت سولون هاد الهانج الا بغينا نجمعوهم، يعني خصنا نعرفوا لمن نعطيو دوك الفلوس، يعني نعرفوا لمن نعطيو لي ريزورس فينانسيير، وما نعطيوش لو كريدي دانفستيسمون بلوتو دو كونسوماسيون بزاف. Ce sont des limites pour la croissance économique, selon Hank. La deuxième limite, Arkand. Ce chercheur aussi annonce qu'effectivement que le développement du système financier contribue à la croissance économique. Tu vas متفق بلي أن شحال ما développer notre système financier شحال ما la croissance économique كتطلع. Pourtant, elle a précisé qu'une fois le niveau de l'endettement du secteur privé atteint 150% par rapport au PIB, du développement du système financier et plus précisément toute nouvelle augmentation de l'endettement du secteur privé aura impacté négatif la croissance économique. هذا كيقول لك يعني اننا ما خصناش نسلفوا بزاف السيكتور بريفي، يعني ما نفوتوش واحد 150% بارابور للبرودوي انتيريور بروت. بقاش الا سلفنا بزاف فوق لو رابور بارابور للبي اي بي، داكشي اللي كنتجو، يعني غادي تكون واحد نيجاتيفيتي بالنسبه للكروسونس ايكونوميك. إلا كرينا بزاف نتاع لا ريشاس ان سيغتان مومون غادي يوقع واحد الاشباع، وما غاديش تقطع لا كروسونس ايكونوميك كما كنقولوا بواحد لو طو اللي هو الفي، مي بلوتو غادي تراجع واحد شويه. بحال مثلا هاد العام درنا 7%، العام الجاي غادي تهبط 3%، العام الجاي تهبط 1%. المهم هادشي اللي راه باغي يقول l'endettement ما خصوش يفوت واحد certain taux. Explication avancée par Arkand, c'est qu'un niveau d'endettement supérieur à 150%, la capacité de l'endettement s'affaiblit. La capacité de remboursement s'affaiblit aussi, ce qui pousse l'entreprise à proposer des projets d'investissement à faible risque, parce qu'on dit le faible risque, donc faible niveau de création de la richesse. هادشي اللي كنا كنقولو غادي نبقاو نفوتو من واحد لو طو élevé واحد لو طو moins élevé, ce qui engendrera un niveau de croissance économique faible. Donc هاد Arkand هذا جا باش يقول بلي مزيان يكون لو ديفلوبمون دو سيستيم فينانسيي باش نديرو الكروسونس ايكونوميك، ولكن ما نسلفوش بزاف، ما نفوتوش واحد لو طون تاع التسلاف، بقى شحال ما كبرنا في لو طون تاع التسلاف شحال ما لي بروجي دانفستيسمون كيبقاو بواحد لو روندمون اللي هو فابل. اسكو داكور؟ Troisième limite, les travaux de Ryan et Zengles. Selon les théoriciens, toujours et en tout le temps, le développement du système financier contribue parfaitement. هاد الجملة هادي كلشي متفق عليها أن le système financier, le développement du système financier qui est la croissance économique. Si l'économie est financée plutôt par le secteur bancaire, il y aura une croissance économique durable à long terme, mais plutôt sous-optimale vu que le secteur bancaire est plus exigeant en matière de risque. Donc il procède à la section des investissements et exige un risque faible, donc une faible création de richesse, une faible croissance économique. Selon ces théoriciens, dans le cas où l'économie est financée par le marché des capitaux, la croissance devient plutôt volatile, des périodes de forte croissance et des périodes de faible croissance. Ryan et Zengles ajoutent également que dans ce cas, financement par le marché de capitaux, des entreprises performantes
peuvent se trouver sanctionnés par cette volatilité de la croissance économique. Donc, راهم قسموا la limite نتاعهم لجوج. كاين financement par la banque ou financement par le marché de capitaux. كيقولوا ان الا كانت l'économie كتفينانسيا par les banques, la banque فواحد لو certain moment اللي تبقى تطلع في هذوك لي كونديسيون تاع لو ريسك. دونك ان certain moment la banque ما غاديش تبقى تفينانسي كلشي لحقاش تبقى خايفه من لو ريسك. يعني تبقى تاخذ غير سيليكسيوني غير لي زانفستيسمون بواحد لو ريسك فابل. يعني هذوك لي ريسك الفي ما غاديش تبقى تفينانسيهم لي بنك. هادو الا سوبوزينا كو لو سيستيم فينانسي كيفينانسي البروجي دانفستيسمون تاعو غير من لي بنك. يعني واحد ان سيغتان مومون لا بنك ما غاديش تبقى تقبل لي زانفستيسمون ان ريسك تري الفي، غادي تبقى تفينانسي غير هادوك اللي فيهم le faible risque. Deuxièmement, il a quand l'économie se finançait par le marché de capitaux. Il a pas l'économie se finançait par le marché de capitaux. عاوتاني قال بلي la croissance غتبقى طالعه هابطه. يعني مرة كيفينانسي المارشي دو كابيتو كيخول l'économie انها دير واحد لا كرواسونس، مرة دير واحد ديكرواسونس، وهاد الكرواسونس هي لا فولاتيليتي. يعني كيكونوا دي بيريود فورت كرواسونس et des périodes de faible croissance. Ajoute également que dans ce cas, financement par les marchés de capitaux, les entreprises performantes peuvent se trouver sanctionnées par cette volatilité de la croissance économique. يعني هاد لا فولاتيليتي تاع الهبط نتاع الكروسانس ايكونوميك كتقدر تضر لي زونتربريز. يعني مره راها خدامه مزيان كتدخل خدامه، فاش كتكون واحد لا فيبل كروسانس ايكونوميك كتضطر انها تخرج الخدامه ليسونسيال الخدامه، يعني تكري لهم واحد البروبليم. finalement كاين Peterson encore une fois affirme que la relation positive entre développement financier et pourtant il adressait les critiques de la cinquième fonction présentée par Levin. J'ai critiqué Levin, la cinquième fonction liée à la cinquième fonction. La cinquième fonction, j'avais critiqué la cinquième fonction. Allez, je faut en plus précisément à la variable liquidité. Qui est la variable liquidité. Un stock est très liquide, باش يتباعوا les titres financiers. Ce chercheur annonçait que la liquidité associée à une forte volatilité. Oui. Une forte volatilité peut engendrer ou bien hausse trop gonflée, ou bien des situations de baisse grave. Cette dernière situation appelée par Peterson la situation de la spirale de perte. كيقول بلي أن la liquidité شحال ما كان السوق ليكيد liquidité راه باينة، وكيهضر على la volatilité. La volatilité هي طلع هبط. كنهضروا على ليكيديتي هو لا فاسيليتاسيون تاع البيع نتاع دوك لي تيتر. شحال ما كان ليكيد كيكون لو بري طالع هابط. هاد السبيرال دو بيرت يعني شحال ما طلع الثمن تاع واحد لاكسيون ولا نتاع واحد لوبليغاسيون ا سيغتان مومون غادي يوصل للبلافون تاعو وغادي يهبط. Ce qui fait à certains moments غادي تكون واحد لا بيرت quelle que soit la situation في le marché, quel que soit بغا يكون ليكيد ولا ماشي ليكيد. هاد لا فولاتيليتي كتخلي ان لي زاجون ايكونوميك يكون عندهم واحد لا بيرت. نعطيكم واحد المثال مثلا تاع تشري اكسيون بهاد الثمن مثلا جو سي با هاد لا دات اكس بواحد الثمن شتي نيمبورط كوا جو سي با 100 درهم لاكسيون.
مثلا. وهاد لا فولاتيليتي وهاد لا ليكيديتي كتخلي هذاك الثمن تاع لاكسيون تاعك طالع هابط، طالع هابط. مره كيدير 120 درهم، مره جو سي با كيدير 90 درهم. ان سيغتان مومون تزيرت بالفلوس، دخلت لو مارشي ولقيت بلي ان الثمن تاعهم راه داير 90 درهم. يعني هاد لا فولاتيليتي هي اللي خلات انك دير واحد لابيرت نتاع ناقص 10 دراهم، بويسكو راك مزير بالفلوس غادي تبيع بداك الثمن، يعني راك درت واحد لابيرت تاع 10 دراهم. هادشي اللي قالو بيترسون وكريتيكا لوفين في لا ليكيديتي في لا فولاتيليتي. دونك جيسبر نكون شرحت مزيان، جيسبر يكون هادشي مفهوم، واخا عييت شويه معليش. بون اللي مازال عنده شي حاجه ما بايناش، شي حاجه جاتكم صعيبه، n'hésitez pas, je suis là pour vous aider. تعاونوا مع بعضياتنا. اللي فهم وبغى يعاود يشرح هادشي بطريقه اخرى ما عندي حتى شي مشكل، بالعكس صافي بليزير نشوفكم ديروا هكا دي فيديو تعاونوا مع بعضياتكم. ا سو بوين لا نقولكم شكرا نتوما ليكم حيت بارطاجتو معايا الكور، وتا انا شفت شي حويجات اللي ما كانوش ما قريناهمش في هادي 2 زون في اسكات. يعني البروف دار واحد المجهود قلع شي حوايج وزاد شي حوايج اللي ما كنتش شايفهم معنايا، بحال دوك لي ليميت اللي حنا قرينا جو بونس جوج ولا دابا كنشوف كاين 5 تبارك الله. وهادشي اللي كاين. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. Prends soin de vous. À la prochaine, Inch'Allah.